sosialisasiin ya. Ada yang berbeda ya, legato ya. Horas Madihita Salutna Amanginang. Sebelum kita memulai ibadah, kita coba untuk menyanyikan lagu nomor 3 dan nomor 176. Semua lagu cukup familiar, namun ada beberapa hal yang perlu kita samakan dengan buku logu. Buku Ende nomor 3. Multimedia mohon ditampilkan lagu nomor 3. Puji Yahova ale tondiku, puji ibana debatami, tagan so sudah supebohalhu, naing puji aku basanai, sito padaging tondibe, ikut dipuji sasude, haleluya, haleluya. Salinai. Puji Yahova ale tondiku, puji ibana debatami, tagan so sudah dope bohalhu, naing puji aku basanai, zito padaging tondibe, ikon dipuji sasude, haleluya, haleluya. Dungi itu buku Ede nomor 176. Ima dia carata nomor 5.
Selamat hari Minggu madi hamu. Di bagasan hibul niroha, rodo hitan waing mamuji dohot marsobba tu debata. Marhite topik minggu sadarion, hitangihon Jahoba do suarani bangsona. Tapuji jalata pasanga matuhata marede mahita. Puji Jehovah letoniku, puji ibadah debatami, tagan sosudaro pebohalu, naik puji aku basanai, sito pada ginton dipe, ikoti puji sasude, haleluya, haleluya. Kubuni jol madonna nasanga, jalanamu laku tanoi, tahi napela odomo dia, molo di bodu tanomani, nang jol mahasonamaki, debata doha posaki, haleluya, haleluya. Ni debata ta Jehovah, akana hon marhapo seaon, di Yesus Kristus
Ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni to di perbadia, na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Songonodo di dok Tuhan Yesus, lehonon ni amamuna na di banua gijangido to di perbadia, tu aka namangidohosa. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan de bata pargogo na so hatudosan, amanami na di banua gijangi, usehon matodim na badiai, dohot hapistaran na siyan hoy, tu saluhut huriam, asalam rarat, jalalam hot hatam na badiai, ditonga-tonga ni hamion. Lehon mahiras di roha di naposom, majamitahon hatam, asalam pita, jalalam gadda huriam na badiai, patotong mahuhut rohanami manguloiho, sahat ro di ujung di bagasan haporseaon nature, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amen. Yesus Raja di Huria, na porseana badia, pasu-pasu mawon, sai lima rohaku mangihut tokoh rajaku, pargogoy mau totong, pargogoy mau totong. Leonton di parbadia, sartu rohani huria, di sandong otibion, asa tong sadar rohana, nama serat peruasna, pasana pon hototong, pasana pon hototong. Tangiho kamu ma patik ni debata, di minggutta sadarion, ima patik na parjulo sahatro di patik na paupaton. Patik na parjulo. Ahu do Jahoba debatam ninna debatatta. Dang jadi marakup ahu bahenonmu debatam. Patik na paduahon. Dang jadi ganonmu, jaladang jadi sumanonmu manang aha na di banua gijang, dohot na di banua tongaon, rodi na di bagasan aek na di toru ni tano, yang go tunggabe si sobaon manang siuluan. Patik na patuluhon. Dang jadi dohonon goar ni debata, yang go sotu redalan na, ay hona uhum na dosogot akka na marsineang di goarna.
patik na paupaton. Ingot hamuma pabadiahon ari minggui. Dinonom ari maulah hamuna sa siulaonmu. Alai yang go ari papituhoni. Ari paradianan ni Jahoba de Batamdoi. Dan jadi homangula anggo dinasadari. Manang anakmu pe, manang burung, manang naposom lahi-lahi, manang naposom buru-buru. Rodi pinahammu, rodi isini hutani halak pe na mangebati hutam. Ai dinaonom ari do ditoppa de bata, langit dohot tano dohot laut, dohot nasa isina. Dungi maradia do ibana di ari papituhoni. Di baheni do ubahen na di pasu-pasu di bata Jahoba. Ari paradianan nai jala di parbadiai. Atong rap mangidagogo mahita tu di bata mangulahon patik nai. Saya pargugui mahami mangulahon na hubbar tu patik ni. Amin. Tatopoti madosata martangiang mahita. Ale Tuhan de bata amanami pargogo nasohatu dosan. Para siroha midahami na dangolon. Narodo hami tijolom manopoti dosa nami na godangi. Di bagasan hajahato do hami tubuh. Jaladanga dong hapor siaon di bagasan rohanami hian. Saluhut dohami manibil sian akka dalammu. Masay godang do pangalayson nami di patikmu. Alay, ingot mahami ale Tuhan. Alani denggan di basam dohot asin ni roham. Say unang paingot-ingot akka dosa ni haposoon nami. Dohot pangalasyon nami. Say ingot mahami hobbar tu asin ni roham. Dohot dinggan ni basam ala ni guarmo. Ale Tuhan Yesus marpamuati maroham di dosa nami nagudangi. Amen. Tabigema hata baga-baga taringot tu hasesan di dosa. Songonod do hata ni Tuhan Jahoba. Nunga diar saki ho au marhite sian akka dosam. Jala nunga dilojai ho au marhite sian akka hajatommo. Au tutu. Au sadiri manelesei akka pangalausim. Ala ni hadiriokku. Jala dangbe hupai ngot-ingot akka dosam. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Isai ma porus mahogano ari di tangan adoh
Tuhani ingot madebatahan romakokop nang pojotro hamidang nalelengi tokinai pujionmu Tuhani nang pojotro hamidang nalelengi tokinai pujionmu Tuhani. Tajahama turpuk epistel na dienak di mingguta sadarion ima sian sada Petrus bidu 5 mamuka sian ayat onom sahatro di ayat 10 tajahama marsori-soring atong patutoru hamuma dirimuna tutoru ni tangan ni debatana gogoi asa dipatipo hamu ditikina. Tinggak kok kamu ma nasa nahinol sohon ni rohamuna tu ibana ay disari hoddo hamu. Torang maruhamuna dungo mahamu namau taut do alomuna si polisi songon babiat na marawang mangalului si bodotonna. Gomos mahamu mangalo ibana marhiti-hiti hapar seaon ingot hamuma dang tarbahen sosongkop akka hapor suhon si songoni nang tu akka haha anggimuna na di portibion. Alayang gode bata na puna sa luhut asini roha naung majo hamu tu hasangapon na manotongi di bagasan Kristus pauliulion na pahoton na jala patugon na do hamu dung jolo di tahun hamu satokin hapor suhoni ido sahatna martua ma akan atumangihon hata ni debata jala no peopsa amen. Debata do pakiri moki di tanola na awarawangi ibana do haposaki totong do dilamo dilakaki torope malamano miau debata ibana dona madomania aporiki nang bunga-bungai rodi sude nati no parai namet menang nabagai ibana dona marudu Tahatidakom ma hata hapor siaw ni songon nahina tindakon ni dongata sa hapor siaw di sadok portibion ra mahita madok au porsea di debata Jahoba ido ama padgogo na suhat udosan natu mo kalangit do tanah au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba na sasadai imana tiwuhun ni si Maria nagabe-gabe setor di perbadia adorang suhabuan ido tuhakta na tumaon na bernit di pangumuman ni Silatus na mati tarpajan lo ibada di hau pinarsilang na tua-tua nuatoru dung ditanam na mulak mangoro di hari patuluhon
nama naik ke surga, lahutul kisiamu ni debata Jehovah, amanai pargogo na sohatu dosani, disima ibana pa imamulak sogo tutanoon, manguhumi halak na mangodu dohok na mate. Au porsea ditod di perbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan yala Kristen akan na badia, dohok dihasesaan di dosa, dohok dihatai na madok, mula mangodu do sogo daging di halak na mate, dohok dihangoluan na surasuda. Amin. Tabegema kurpujian sian ina Kamis.
tabegema titing di minggutta sadarion. Shalom, Amang Inang. Tabegema titing di Huriata. Titik Minggu 21 Mei 2023. Sada Guarni Minggu. Guarni Mingguta sadarion ima minggu ek Saudi lapatanna setangihom ma suaraku ale Jehovah. Do topik minggu ditangio Jehovah do suarani bangsona. Dua titing nameragam sada. Parmingguon sekolah minggu. Marhite titingon pinabotohod do tusude sekolah minggu nama dohoti parmingguan sekolah minggu na dipatupa di sopo saroha dak danak na marumur 3 tau tutoru boima didongani na torasna di parmingguani. Dua retreat seksi perempuan di hari Senin do Selasa tanggal 22 dohot 27 Mei 2020 di patupa seksi perempuan HKBP Tangerang Kota do partanya retreat di Villa Bukit Pinus Bogor na diulahon ni Amang Pendeta Sabar Maringan Manulang SPD jala didongani inang Biblia Pro Bertauli Hutauruk. Tolu sermon pelayanan Pultamer Distrik 21 Banten. Di hari Senin tanggal 22 Mei 2020 pukul 10 WIB di Patupado sermon pelayanan Pultamer Distrik 21 Banten Maringanan di kantor distrik. Opat pasah totohonan situa. Di hari Minggu tanggal 12 Mei 2020 di parmingguan pukul 10 WIB di Patupado pasahat totohonan situa tu sia halak. 5 tukar mimbar PGIW Banten. Di hari Minggu tanggal 12 Mei 2020 di Patupado pertukaran mimbar pelayanan Multimer PGIW Banten Hobartusi Padita nama kubasi di Huriata Ima Padita Dr. Nancy Nasapi Rehata MTH siang gereja GPIB Jurangmangu di parmingguan pukul 8 WIB sian Huriata Borhak do Padita Dr. Budianto Siditonga tu gereja GPIB Philadelphia Bintaro. Onom pertangan wik jawal do laporan pertangan wik boima tabereng di titing papi Tuhon ruas parguru mamuka di minggu sadarion tanggal 21 Mei 2020 nunga dijakon Huriata gabe ruas parguru ima keluarga Niamata Desmond Epondi Raja Guguk Inata Putri Indrisari Boru Sigiro sian wek sia walu titing parbugasom titing paduahon naing majalo pasu-pasu parbugasom ma Risco Sianipar anaknya mata Jansen Sianipar inang Romaulina Boru Simajutak ruas ni HKBP Tangerang Kota Resop Tangerang Kota Wik 20 Dohot Orwanna Pela Rosaliana ruas ni HKBP Tangerang Kota Resort Tangerang Kota Wik 20 Boronia Mata Odi Inang Yayat Nurhayati Partu Polon di Patupa di hari Sabtu tanggal 10 Mei 2020 di gereja HKBP Tangerang Kota Pamas-masuon di Patupa di hari Sabtu tanggal 27 Mei 2020 dia HKI bakaran batu tebing tinggi. Sia dak danak nasorang. Di basa-basa Tuhata do sada dak danak bawa di keluarga Nyamata Fernandes Raja Guguk Eli Murtati Borumanik si Hotang di hari Selasa tanggal 10 Mei 2020 week opat energi 22 sada 5 opat-opat. Sada danak bawa di keluarga Nyamata Janen Pariang Tambunan Inata
Rita Juliana Burstorus na di hari Rabu tanggal 10 Mei 2020 week 10 lalu energi 20 sada tolu pitu tolu hipasdo natorasna rap dohot danaki pasapuluhon tuas natabba mamukka minggu sadarion tanggal 21 Mei 2020 nunga dijakon gabe ruas ni HKBP Tangerang Kota ima keluarga Amatara Prayuda Halomoan Opusunggu inang Yeni Borusilitonga do sada dana Rosian HKBP Oras Perdomuan Nauli Resort Hebron Distrik 29 Deli Serdang Maringanan di perumahan Panorama Sepatan Tolu Bolok Hawalu nomor 12 Tangerang Wik 22 Energi 2 Tolu Sada Onom 06 Desti Maisari Nenggolan Ruas Marsa Sahalak Nau makatidakon haporsiawan di HKBP Tangerang Kota tanggal 30 April 2020 Maringanan di Perum Poris Indah Blok E Palem 5 nomor pitu opat onom wek 10 energi 20 tolu sada onom 05 10 sada ruas namonding nunga marujung ngolu inata norma buru manurung umur ono pulusia tahun na di hari Jumat tanggal 10 Mei 2020 wek 10 tolu Depatama nama ngapuli sude keluarga na ditinggal hononna 12 ucapan selamat Padita Resort Parhalado do sude ruas ni huria pasaton selamat ulang tahun kelahiran dan ulang tahun pernikahan tu sude ruas ni huria nama ulang tahun di Bagasa Minggon anggiat ma gajang umur kipas pamatang jala tugu haporsiaun di Bagasan Tuhani tu sude akar ruas na di Bagasa Parsahiton anggiat ma dileho tuhata hahi pasong warta tambahan pertanyaan wek opat dibagas keluarga Mukti K. Simatupang Tiurmida Sihotang alamat Kojan Kalidres hari Rabu paduahon pertanyaan wek tolu dibagas keluarga Chandra Siregar baru tambah alamat di Tanah Tinggi songoni matiting di Mingguta sadarion mula dong akan hurang takas di Panuratonon do di Pajahon boy do di Patakas tu Parhalado di Bektabe manang tu sekretariat di Gerjata ditiki jam kerja sai di pasu-pasu tu hatta ma pakubasion ni hujata jala di pasu-pasu manang Parhalado do ruas laho patupahon akaulau di huria baik sangat digorni itu hatta horas tabegema korpujian sian inahanna
Marede mahita sian buku ede nomor 110 itu ayat sada do udutna hu mata pasah pilihatta sada ado sada b. Jehovah debatatado patano bato ahata musuta ikota ludo diban pangodingata ianggo musui imasi bolisi yor budo tahini mga gojol mai nang dapot na mga hatu gogota dang haposani ibudo magohita pinilit ni Jehovah natupa mo ng hita ay segoarni imanak nai tuhata Yesusi si gonggong sa sude raso tarban somohona. Portibion nanang mamolga kita datung mabiar hitaon ay ikon mo nang hita ay nang tarimas be si bolisi tahe nang hadiaran be ay nasa hatape tugdo manaluhod siya. Jehovah debatatado patano mato ahata musuta hikon tahaludo diban pangondingata ianggo musui imasi bolisi yor budo tahini mga gojol mai dan dapot na mga hatu gogota dahang haposani ibudo magohita pinilit ni Jehovah natupa mo ng hita ay segoarni imaanak nai tuhata Yesusi si gonggong sa
Damai ni debatana sumurung sian salhu naroha. Iman na mangaramoti hati-hati dohot pikiramuna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Horas marita salhu na. Huria ni Tuhan talahin holongan di bagasan kuarni Yesus Kristus. Di minggu eksaudi sadarion hatari Tuhan makulingi hita ganup tersurat do di 2 Samuel bidu 22 mamuk kasihan ayat parjolo saharo di ayat papituhon manak ma tapai hutihut songono ma hatana dungi dihatakon sidapi ma tu Jahoba akahatan ya Dion diari dung na pinalua ni Jahoba ibana sian tangan ni saluhut musuna dohot siat tangan ni si Saul nin nama Jahoba do duduk batu diau dohot haporusakku jala si balua au debatado partano batuaku marhaposan tibana doau lobu-lobuku dohot taduk ni partuaoku paroding odingaku dohot haporusaku si partupak diau ibana palua au sian uhum gugu sai hupa jojo Jahoba natama si pujioni jadi malua maau sian akka musuku nu ngapola di haliang yakka obak ni hamatean au akka sungai ni hajahaton manonggo tiau nu ngapola di haliang yakka ratte ni banua turu au dilikup yakka jorgong ni hamatiani au jadi dinatar guguti au ujou do Jahoba jala hupangiar anggukku tu debataku jadi ditangihon ibana suara kisya jorona jala tolhas angguki tu pinggolna olak nima sahakna inang amang ha anggi pinaribot khobar tu guar ni mingguon adong masuk cukut tu hita ay ditangi Jahoba do pinuaing suarata manang anggukta bagas majuta pikiri kapala satokin ditangi Jahoba do pesuarat tamanang anggukta alusna ditangihon bahon tahilala do pe ditangi Jahoba anggukta odora naik koperlu alusata boy do ala nyakka nama sadi ngolutaon ala ni morakna manang ala lalap jakka udaon dak tahilalabe pakor kon ni jojouta sigano pare di Tuhani alau ngahaso malas sabing boy do ala ni morak ni pikirata doho akka sotson nyakka nama duduni ngoluta gabi maol taida Tuhani makatai jaladak kula dia lusi dihaol do hita sudi odo na naik takas di minggu eksaudion namar lapasan saya tangi kong masyarakat kuali Jahoba dohot topik minggu ditangi Jahoba bersuara ni bangsona mulo didok nama nangihon tentu maribar dui sian nama bigi ubagas do nama nangihon sian na mabigi mulo mabigi boy do hubigi suara lewat songoni buti arok suara malingis aledak kuboto manak suara ni biguai alayang mo nama nangihon benar-benar do si pareon tangi doh roh hape disi dakkola si pareo be dogo do roha sudi ngolwi molodunggo di dok hata manangihon takulan mendengar manang mabegi biasa bi ngadong disi hibul fokus
Jala tatu si hapunan ni na tatangihoni. Gokod doi, ora-ora doi, manang ulaw las di roha do na tatangihoni, manang arsak mo na masa, uy do boton, marhite na tangi. Alani hobar tu na manangihoni, gabe tatu si mamagula ulaw ta. Jadi Jehovah pe takas do. Siam mulana ala holong na diulah do tu kita saat tunuaing ditangi ho Jehovah do suara tak kamang do inang ditangi ho do alani marhite turpukon neng berengota sahalak na marguar si David manak si Daud na maredde dia denai di pabuai mana do isi do Jakoba songot dia do Jakoba di dirina imana parjolo ditadai mana do Jakoba do sitong alanya ala dihilalai mana do di palua Jakoba do ngoluna sia jorgong hamagoan namasa tu dirina sian na jonok tu ibana do nak sian bangsa na asing takas di turpukod di doki diaridung na pinaluan ni Jakoba ibana siat tangan ni saluhuk musuna doh siat tangan ni si Saul musuna ise halak Filistin mana marporang imana na mamake abalang imana kan disi mga sahon guar ni Jakoba do ro mga do poko podang do dipake horo tuau ale Jakoba do panga sahon monang do imana jabalang imana do diula do nang perjuangan ni dang ala dirina ido anggo si Daud manak si David alai ala di Jehovah asing gomolo si Saul seholan nang dirina do nagabikon si berengon si paidai Daud ido banda juk rohana dokter barita si Daud sai di odam ibana do mamusa si Daviti manak si Dauti dililei maon dihahua maon sampai disada inganan boy do pusaon di si David si Saul hati hai alai dang diulai manai alanya ha dihapor siai mana do sahalak si Saul na tidono di Jehovah dihapor siai mana do Jehovah mana mardabu-dabu tu si Saul unang ibana gabe mangalaluhon tanganna laho mamutus ngulu ni si Saul. Ini luar biasa be. Ongga barat do. Halak na say matapangut sadea tu Jehovah di nguluna. Dak sa pitor mura-mura mabahan sa haputusan. Maradok po nakadongan na. Ali-alena nangakana masa. Alay saya ditinggak ko do tu Jehovah. Ido ciri khas ni si Daud. Na pinabuhana diturpukon. Gabe di do ibana nang disi. Kesaksian na parjulu may alapan na daun na tu Jehovah. Jehovah do dulu batuku. Hapo rusakku. Bukit batu. Kubu pertahananku. Dakolani gegodang doak kapadohan na di bait ibana di son. Taduk ni parhatu aku. Parod dingod-ding aku. Hapo rusakku. Si partupak diau palua au sian uhum nagugu gudang padohani ima hina balgani panadon na di Jehovah doho pakilalaan na naung maluay mana di nguluna jinak tu hita pehona do nakkamang do inang yang mulai saya makatai ka dong atas ongro do hilalabah atu ngasi do rohani tuhani diau natwari sada di namar dalan diau talpe dua niatu pangujunan ni alai malu dua anggo di lala rohaku alani posi di sahitu alani kopi tinat tu sada barang jupang behita marcerita madi lalau nyari akadongat tu hita taringo di pakilalaan na pambahina di Jehovah tu ibana rapi tertubu di rohata baau beba nak pesutaha tahun Gabita bilang-bilang itu di bagas rohata akadia mana bina di Jehovah di ngulutta Om tutu di bawah Jehovah tu au natari sada maul doma mikiri anak kokku siakkan ano nalani jugulla
alain main nggak berjube. Nah tadi saya juga do khobar jabu nami nuaing apalah berjudo. Aka kesaksian. Molo si David mangedehon nang bangson itu hani. Saya mared di rumah katidakot termasuk do ibana diturpukon. Tengok do ede taripar nabi nani si Miriam. Do ala Israel dung taripar. Mengalewati manalpuhul laut kolsom. Setano Misir lahat kanan. Mared di rona sida. Puji ma Jehovah. Ay di lonok ko do huretan yak kanagugo. Asa malua bangsona ninna. Maredde. Tengok donang ede puji-pujian si Maria di padan na. Ibaru. Dung na pinabuhana. Naik ko sorak si balua. Marhiti ibana. Di bibil tay yarong gupiga-pigay. Maredde doak kana porsiai. Na tinudo ni Tuhani. Dung dihilalapat dong anion di Jehovah di ngoluna. Ditaday bahana do Jehovah. Doh pabahenan nai. Songonido si David nang diturpukon. Alani di panadaw nai napaduahon siya turpukon gabi bohama. Say jojo di mana tu Jehovah. Odoranay korekot say berengot tadi ngolut tadi obas parpudion. Tuisido hita jojo mulu masa sahid. Bangulu ibetuk perjolo do inong nibagan. Ino kecil na yung mulacitan kan. Muludak tulang niba. Moro na mati-mati ni jauh tulang ngai ninna. Di sejol maru pangal dua jut. Itu dah. Mulu mersahit taju mapedi tamarulon na bedi. Au nang jubadang no baru aku mati na. Habis asitong na ulon na bedi akamang do inang dang na naik to sosa. Bicat tiur pikiran marulon na bedi mak. Molotuk peto sosa badinggat tiur borhat. Molo lap sehat pe ba mau liate. Songoni do hiradus tu songop padidion nah ini pui. Dina mate-matene manang dak danak poso-poso boy do dididi tardidi na ini pu. Isiru nama didi. Boy do natoras na umakatidak ko hapor siaon. Ale perjolo ma di pasahat tu situa. Bodo situa ma didi ma do hudidi ma ho. Di bagasa guar di bata ama anak do todi parbadia. Molo sadong beda mo besitua do naturas na sina porsea nang makatidak kon haporsea tiki. Hudi di maho. Alai sesegera mungkin di babuah matuhuria. Asa di padidion na parjolo dukon ni padidion na hinipui holan majalo pasu-pasu na may mana dang dididi be. Jadi tanggal terdidina tanggal padidion na hinipui. Di pasu-pasu may mana. Luar biasa dui. Jadi nak pula biar behita maju Tuhani maksa di hari jake. Yang itu. Waduh. Nak Tuhani pi maju kita nak pula biar behita ke. Waduh kainang amang. Nama katai pahupuna do opunga opung. Abu haru ilalahuna mangudun. Agajang murumu inna bayi madah. Uban naneng Elia udah kuwigi pejon itu hani ne mana rupani. Jadi asa gajangin nau muramak padita nami silitonga. Budai panengel nengelok kabe. Ya nengelot. Polo subinigi hape ngatakang ikan. Kan ujamita ya mokukan. Lo inok ujamita. Luar biasa tuh. Tak tu silau nak. Manang naboha, manang tabigi, pituhani makata itu ita. Manak sipat, tak tabigi, ala yang otot tado. Bau nang lubah ita maju ibana bah. Ayo di pasal 50 ayat 15 do tahidok ko ni. Jo mau diari hagugutan asa mahua. Asa hupalua ho. Asa bohamse, asa dipuji ho au. Itu dah. Jauh mah dihagugutan. Bejuk-juk do darak tolap pita be memecahkan masalah rupani. Ngapasar be hita be ngasih tajo batu mak saguru di Tuhani nama. Habe ternyata lu bisa nata pikiri rodo terjadi kan. Torak kainang amang. Oh dah. Bana toras ta songoni dunda julu papor hatut kita marsikola.
Aronggo sa pusere sa rumah tangga kan marsikola do subi. Airang arong beta guguna be sebetulnya lay sa martang yangi. Ali jauh pa bereng majo kagileko ni marsikola do kumalo doon. Alani pelihara manuk martolori marreteng. Itu toh. Itu dah. Dipelihara bibi martolor. Disuat cabe merperbue. Itu dah. Itu. Irak kulat tuhamu nak kami pedi tapi di hutan martani do. Adong gua kebisuk di sitong. Jarong gua puda binigina songonon tiki. Pabuat kana maju jauh baik ko masih paingotan do dingudina. Jadi kasai di pergudungan do sada guru huria do padita marbagas. Arong go lahan luas. Jang go paditau karwa saya losok go haro mangulau-ulau na tarulang ko tano. Na di julu jabunay luas do. Alayang go lahan ni guru huriaon bagudang go kesesuaian cabe be gudang go. Himet tongot taring na mas paingotan do da. Arong do cara di bait Tuhani. Merperbu macam ni guruon jala baga-baga ramos Roma paditay iya naha alak june nang bapala boy ataun cabi tu guruan pala udah tonggel lengai dah amang guru ingat tu oh hina itu cabi di doko bapa ataun ame doko guru dang boy lama mana tua mau ngopad di tahun dang boy na bapa dang ulak ko tu solangai diulakon amang guru bari maju cabi ba neng atau doko bapa dangar kuliah nih sapi tulu hali maro anak ipad di tau dang dilian atok putus do dang elian ai termohok marohani ipad di tau dibuat macabe diobahi mata noon di bibit to macabe gudang duk 3 bulan nai marpabui macabe na maca gudang martonat tongka Roma guru itu si anak padita na amang guru di cabe munai sawati jo na batur mangamuk mapaditay narahay cabe dangilek ko nari roho mangido piga hali gelek ko roto ho dang di lioko termekel magurui ubisu gua habis yakko umalo dua habis yakko anggo so huwai congoni dang marton cabem saunari be tutu naruhani banditay momoto dah habis ani mana saya ni tong ibu bisu asong ini si Saulo dia tong umalo mana sa si Daud kan itu kan dia tong ujungnya sagoni pediliam mak buam guru na buam mak ima bisuk na mardalan si Pata Suhardo berengon alay makatai do Tuhani digolut tau pe do sangone dinak hamak kena kan jojo macai Suhar do pabahenan ni di rohani naso tumaddaho kan kan ale marhite asimi doro dokon abidak kingu sabungan na saru balu kita marhite asini rohani Tuhani doroin na pangurupion nakpes si Pata Suhar ay Suhar do pajuon ni Jahu baberengon di si Daud ay sa dilili si Sauli mana songo cerita kunaking alay di si bisuk mace gudang aka pangatusion naboy mampanjol malam tubuh holong nakpesipata di pastap dongan iba nak saya bitor siar iba kan prosedur siar pola madok gua udah wow mulai pastap jol mah 1 kali gitu diulak masih 2 kali diulak jangan coba 3 kali awas ayo kan itor ni hantabbo jalo marimas ni terpinang saho do Tuhan ya tokan habiba do nah ditakangi dak Tuhani ayo lu jujut tidak jolmo memperalat Tuhan alani mohok mah lau mangalodongan habe sona Tuhani nadi asangan nahi taro kan itu to mulu tutuhab baunang ma gugu ta pakke tangiyang madangi adi Tuhan lam jugullo nang nesapukon pinatakop pesong dalam jugullo dangolo pe mambasi panganokku ya palapok majorohana habi garubari rumangido ikon adong bang belanja usari ikon donian saya mekelinata nang langsung ni mana nido akamang do inang
Jadi kujuwot tadu Jahoba. Mulu adong akan pojok di rohat tabi songot si dauti si dabiti. Tajuma. Ai hatani Jahoba di juma uju hagugu takko. Itu dah. Asa hupa dua ho, asa pujiom mau. Dihilala si Daud we. Alaniak kamang do inang seperpudion perpudi nama patuluhon nama kan. Agak jepek bu jamito di lalhamu. Enarai hunda bada daud di sona ala jepek kit jamitaku. Alani padida silito ngamon gak bisa foto ham itu dia. Ai jepek kit jamita na ina. Ai ngabe martiktohi makain hadis sangat to. Oh do tahe sahat do HP tu si. Ai to hodat tong inang. Mau lo pa jepek ku jamita binain. Babu hama dongan nong mengeradi baju nang ipada di natwari. Ngadi sempro todoh parfum. Lipstick mapingai sedia hon badak ngabe. Habis saat di gereja, kalau merjami dapat ditei kalau dua kebaba itu amin. Ale mulu bagajak kube tong salah. Ujungnya gabi diososi mapak natu lantai mulu nggak bosan. Tarbo tu dua kamang do inang. Kubereng go sano cara munai. Amak kalahon. Unak pulau sosamu bah. Bangi dua kutagom modum. Masa? Mau merjami tahu nang mengajar udah kok. Saya lebih suka melihat orang yang tidur daripada berbicara membuat keributan, mengganggu orang lain. Erong kan neng hibul kan per minggu. Ada sama kata ibu iya tak pahom, madong ngamertangi ya sejam udah suku lau per minggu. Sapala mulu tak papudo ba mahuhar tak parenge. Romay natay ay hopay lahod do hulanda mo do buho di gereja. Ujung nga Roma alus nga matay tinatay analahod do. Di dia biba mo dum ang gusto di jabu ni damang. Dangi badungi di jabu kon nasiyar roho. Jadi muladong mo do mamata di gereja berarti nariting ko inatay jabu. Ori hamu inangi. Terdapat tamu. Beri dia bimodom. Dijabuni damang matong. Biru dah. Anggo boy do sinok modom dijabu. Abi modom bu dijabu. Ada sampai sonari modom dijabu di udah. Dang lah ada manak tu dia. Ih mayak kamang do inang. Luar biasa dui. Taju majahu badi tangi do hamu. Ingat tamu mai. Ih masih bawa nomu tu jabu sonari do tu dalam muna. Bo hape borak ni paru kilomu. Bo hape si tahonomu. Ditangi Tuhan ido mak katai. Ingat tamui ima buat kamu. Ditangi on. Jalo om mudu halus ni. Ditangi on. So tung may ilahi ta jojo tu Jahoba. So ngo si Dabiton. Di jodo Jahoba. Ditadda do Jahoba. Balgani asing rohani Jahoba di ngolukon. Hari so hujo do be, hari so hatahod do be. Ngadilehon, ho sahanguduan garupari. Ngaju pangau do dong aku. Ido si panganon na hubang ido ditangi yang ali amanami i. Berikanlah kami hari ini makanan kami yang secukup. Ido si panganon garupari dia dakolan idahan sinumon dakolat tes na dimijai. Om masih panganon garupari. Mulu merjami dai babu las rohani ruas jalagabe porsea idetong munang golan las da korsia rohamu nada munang labu nak mekel be pedite ba alai kutab badu ha porsea tato ujunga gabe sonang manang di bana merjami taon lebaga merjami tani batu beriku atto bayang gotong go samar lapatan batoi ba ni dulap tok songoni na maun alai pos marohatta dang mariswang akan taulai di bagasat tuhani Jojo pada dautai tu ibana tidak akan sia-sia. Sekecil apapun yang dapat kita lakukan di dalam Tuhan tidak akan sia-sia. Dang mariswanga kamang do inang. Ido minggu eksaudion manang di bagasar rohat tapi tadok Tuhan. Ditanggut Tuhan itu. Buka maroham. Ide makana masa na dingulumina maolina borati. Masalah ekonomi nang akka ulaon.
masalah para nakon para naturason para rumah tanggaon. Ju majahubak kamang. Ati nang da. Hahanggi pinaribot ju majahubak ju matuhani. Porsia mahita di si. Disarihod do ngulumu. Disarihod do hita. Alani margugu mahita mulak sa bagas joroon arianon. Jala margugu mahita mangulahon. Parsuruan ni Jahoba di nganuk ulaut tabi di bagas tabi. Jala toktong mahita masih tangyangan. Ay ditangihod Jahoba do suaramu akamang do inang. Kita napungu di bagas joroon nang akadongan no aing narap. Marsaur di ganuk inganan nabi. Saulak nai ditangihod tuhani do suaramu. Anggukon alu-aluhon pasaha mai. Siar rohana tidik do rohana ukap. Ramotan na doho amang inang. Ramotan na do hita saluhukna. Ramotan na do yanak komi. Ramotan na do si solhokmi. Natorastai. Ramotan na do hamu diakka ulaumu nabi. Amin martangi yang mahita. Ali Jahuba maulihati rohanami diho. Nung ngahubigi hami na posomi. Si David na pinaadar ni buku Samueli dipuji ibana doho ala dihilalading gambasam jala sa tuho do ibana maporus ala ditadda ibana doho dihaporsiai do maralus do jojo na tuho songoni maniat Tuhan huhirip pami masa di ngudunami si pata pojok dorohanami ala ni gudang nyak kana masa nabuy maduduni ngudunami alay marhiti hatam na hubigi hami sadarion jowon nami mahotoktong ay paduaw muduhami hape jala pujion nami maho maralus masudie jojo na pinatupan nyak kamanami na nami ruas ni huriamon na pungunwaing di bagas joromon manang di dia pimulaulaun di hutan ang dibalian ramo titok-tok Tuhan songo pangaramo to munang di huriam hakabipita ngarang kotaon lam gadda na porsea marhiti pakubasion ya kamanami na nami perkalado rapusudi na marholong ni roha di tonga-tonga di huriamon sa itabailas ni roha nang dihakabipi habauran ni pasu-pasu toktong rap doho sudi huria diliap portibion rap jojo mahami tuho ay porsea dohami dakta di konom mohami pos marohanami somuba-uba jala lasma todinami ala holongmu nunga di sesahudu sanami jala di paramuduho kami Tuhan diodingiho dohami seragam nyakahamaolon do panusai alani maulihati rohanami diho pinuji maho olak nyon ro di saliling-liling na amin. Huhut kita papungu pilihan marid de mahita. Joromo Tuhan sama diriku pakai mau batu lolom molodang ho Tuhan meringanan diau diriku nang mararga bei tumpogos pedison manang sonang tahe masih gatung tuho sasude Tuhan segala rohakon tudung do mangoloiho Lodimi matokong marogoyuno maulaon lomo di roham Tungkogos
kita jongjong tau duti ayatna pamulut. Jolo Tuhan saudara rohakon duduk domangoloiho Onimi matokto margogoi honawon Mangulaon lomo iroham Tungkogos pedison marason atahe Marsigan untuho sasude Olar horui utondang bedirikon Togudo rumadu nature Tapasaha mapilat tau tadupan di batang martangi yang mahita ali di batang amanami na di Banua Gijang hodo haroroan di saluhut silehon-lehon na di ingga do na saudi basa na mauliutus ho pasahat tami masian na nilehom mitu hami pilihan nami tuho sa jalo mai gabi uap na hutsus di jolom pasu-pasu mai jalaramoti asa ho parasya kami pilihanon pati bulok karajaumu di tonga-tonga ni huriam doho di Portibion. Buhay marohanami marhite-hite tordim. Asalam tadahami gudang ni sidaw lehom mitu hami. Asalam girgir kami madok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Anani lehon mi toni roni pamataku hosadohot gogoki roni salut ataku upasahati tuho naso usahato Ali amanami na di Banua Gijang, say pinarbadia magwarmu, say Roma harajaumu, say sauk maloman ni roham di Banua Tongaon, songon na di Banua Gijang. Lehom matuhami sa darion hanguluas siap hari. Sesa madusa nami, songo panesa nami di dusa ni dongan namardusa tuhami. Unak kami togio tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de Batama ho. Di sodakot Tuhan de Batama bohina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakot Tuhan de Batama bohina tuho jala di pasaor hom madamena tutodim. Amin. Amin.
sai gararo hakong tumudugo mangoloi ho ton dimi matotong margogoy honawon mangulahon lomo ni roham tungpogo tedison manang sonang tahe masingat tungtuho sasude olano hui uton dang bedirikon toguto